kardom. Lasi pini puthot labangso video neli selam thu abangke lapu-anlo. Neli kedamtang patumi along hala Adivasi atum ST kachehang aputhak alam, hala Boro atum lapen Adivasi atum lahai lam kachevoi lapen lahai alam kachepangjar aputhak labangso video neli pilo. Lasi labangso aputhak neliphan labangso video kipi pen ajok inut akorte neliphan comment nangpilo. Labangso comment nangpi alam neli dak porhipo. Lasi alangli comment nangpi lapu-anlo jo. Ladak do ho, jo. Lahenlo alangli nangpi a-comment lo. Lasi neli dak porhipo ho, Jirsong Teron pusi pu, ladak ketok lapu-anlo jo. Neli porhipo. Adivasi atum aphansi kipulo. ST kali latum ke major communities pinak. Minor communities atum ansi ST pu hok unchotji. C communities atum population below 1 crore do. Itum ST, itum non ke 45 lakh above anvet. Lasi latum aphan ST pidet pulote itum Karbi Anglong along sitame longle cherai undetpo. Job, education anatthu sitame itum adim bang cheraidetpo. Itum Karbi atum ke population kekom pen bang nangchodetpo. Constitution of India along role and relegation chinine te lahai a-video selam jakong pabopji alam thanri kot dei. Lapu-anlo neliphan nangpu. Lahai a-video jakong kapabop alam thanri pusi pu. Neli Karbi atum aphan jakong kepabopji kali, jakong kepatheji aphansi neli pini, neli jongsi Karbi atum aphan jakong kepabopji aphan jongsi neli kamatha pulote pini neli APHLC Hemprek kehang asong along neli dodundetji. Neli lipok aphan ajoine si neli pini tangka konatsi kelong, konatsi methang kereng chotji aphan kedo lasi neli rivungji apotlo. Sitame pini neli Adivasi abe kedun pu aphan kali. Muthe halatum ta aron dosi chehanglo. Lapen halatum kachehang ning isipet pen halatum kelongji aphan tebok hetlo. Bonta ilitum Karbi atum abangke Article 244A aputhak abangke non het pen kalilo lapen apran dam abang dopiklo, kithi abang dopiklo. Lapen labangso Article 244A apharman ajoksi kedamtang tame hadak Delhi Jantar Mantar along sitame song do-an pen tame haladak damdamlo, train riyap sesetlo. Council pen ta ko-an akuti an an poisa pangjardunlo, pidunlo. Lapen haladak asong tin pen hadak kachesongdamlo, sitame labangso kachesongdam kopi apotsi pini kejui dam mandetlo. Batai ko-anlo ma hisap un-elo. Aningkanvang ta damlo. Lapen non ta damthu tahailo. Sitame labangso Article 244A mate Karbi Hemprek apharman haladak kachesongdam pini kopisi ilitum kelongdamlo. Ha? Labangso aputhak apotsi neli ningjangje apotsi neli bang akhei, bang ajati ke Hongbidhan along ketokvok dolo lapen Hongbidhan along halatum isi kepanongpi dolo pote latum chehang thek. Non ta alangtum ta chehang thek. Lasi Adivasi atum ta ha Jharkhand pensi vanglo. Komantu pen ha British adin pensi vandetlo. Sitame pini non het lang alangtum labangso Karbi Anglong along alangtum ko-an bagan akam klemlo lapen latum ke chepabiheklo. Sitame pini non abangke alangtum labangso ST kachehangdun abang alangtum kopi apotsi ning isipet pen kelongjoi kema pu labangso aputhak. Neli labangso aputhak si labangso video isi ning kapaprung lapen ning amek kapaprang thuji aphansi neli halatum a-motto en pensi neli video ke kipichot. Neli ke Adivasi atum aphan ST long nangji pule kachesongdun kali. Lasi neli labangso asatai along pen alangliphan la Jirsong Teron, alangli comment nangpilo, nangli jongsi aron thekthe pulote, aron chinine pote, labangso jakong nangkepabopji alam kethan thap rari pusi neliphan pu. Lasi neli ke jakong kepabop lapen kethan thap kali. Lake ilitum Karbi atum akengkam chiruijui abang nangpaprang tanglo pu alamsi neli ladak labangso video along ke neli isi Karbi akhei, ilitum Karbi Anglong ladak IAS officer atum dolo, DC keman atum dolo, ladak akaprek kaprek hamphang asong dolo. Sitame ilitum labangso ST kedotang atum kosonsi bang akhei nangpajuluji aphan kam bi klem ma, labangso aphuthaksi labangso achatai along api. Lasi neli labangso achatai along pen alangliphan kepuji abangke, neli puji abang lalo. Neliphan nangli nangjonglo je nangli lahai alam than tap reri pu. Neli kethan bompo. Neli labangso neli chatai along pen pini kadokave atum aphan pen kachingki kachethanji lapen aning kapaprungji lapen amek kapeprangji aphan ke lake neli chatai along abangke neli ke lake sangselo lapen labangso aphuthak abangke neli ke ladetdetlo neli abangke. Lasi ladetdetlo neli ke akaprek kaprek ta neli ke vanbompo. Kopi apotlo ma pulote, thurnon Karbi thurnon pusi neli labangso achatai along pen neli isi a-video pensi neli amek kapaprangji lapen aning kapapungji lapen aning kapachemathathuji, kachesong atum anta kapalak ledaji aphansi neli isi ke aning kachotengpon mate aning kapiprung akamsi neli klemchot. Pen labangso aning kachoteng lapen labangso aning kapiprung ke kehingno dak aphan kali. Ilitum akemang kepleng daprangji aphan, ilitum aning kehang kechun daprangji aphan, ilitum aning kehang ateng pen kelong daprangji aphansi neli lahai bang keplengtang ba bang kachesong aphuthak angkung tame ili Karbi Anglong ta lason nangji, pen lasonsi do nangpo, lasonsi klem nangpo, lasonsi song nangpo, lason angdengsi dam nangpo, lason ning isi si do nangpo pu aphuthaksi neli labangso video ke akaprek kaprek video ta neli chatai pibom. Neli aron kachinine le neli labangso video ke selam kali. Neli ta aron chinidet abang apotsi neli ta labangso video ke kaselamlo lapen rat chatai along kevanlo. Neli aron kethek kachinidun long ke komat penlo ma? Komat penlo ma pulote Sir J.I. Kathar. Alangli aron nangkepurpi lapen alangli aphi kedun lapen alangli nangkethan pensi neli ta penang an aron alam abangke non chechinilo. Methang Karbi akhei aphan chechinilo. Tangte neli nangpulang, nangli jongsi aron la-an kachechini mate ilitum Adivasi ba akaprek akhei atum jongsi ilitum ST pidet pulote itum akhei so aphan ke nangchodetpo lapen jakong job ason an lapen sakori ason an tame nangcho-etpo, nang-en-etpo pu nangli kaningje alam. Neli nangpulang, nangli kaningje alam ke ahoklo. Laso sakori nangcho-etji, itum a-job an nang-en-etji, lapen longle phelang nangcherai-et ta un ajakong dokokji pu ajoinesi nelitum APHLC abangke lapen neli kaiketa ningjedunlo lapen nelitum APHLC pen kipu abangke Guwahati High Court pen kehaitang hala council keselam aron nonpu ta selamledet. Nonpu ta selamledet pu kopi apotsi kaningje konglo. Lahenlo, lasi council along aron selamle tik pulote, aron jongsi ot pameme pulote, nangli kipu alam ta ahoklo. Lake non keche kebe atum, angtan pen kevang atum, council amatsi nangcheraidetji lapen longle phelang nangkecherai chot kali. Ilitum adet alongri lapen itum akhei lapen itum a-council anta nangcheraidetji. Si labangso nangpacheraidet longledetji aphansi APHLC asong Sir J.I. Kathar amahang patheklo. Lapen non Sir J.I. Kathar nangkethan alamsi pini nelitum dodunbomlo. Pini neli chesongdunbomlo. Bang keche kebe atum longle phelang nangpacherai longledetji aphansi keche kebe atum aphan trading license pen ingthan nangji pu nelitum kipulo. Lapen keche kebe atum aphan election dak council kele along nangpajok longledet nangji, separate voter list selam nangji pu nelitum kehanglo. Lapen lo keche kebe atum aphan longle apatta pen ingthan nangji pu nelitum kaiketa kehanglo. Lasi council aron selam noi, kaiketa nelitum kipulo. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7, paragraph 20 ateng pen hala council aron lapen hala longle phelang aron lahai selam noi pu nelitum kipulo. Seta selamledet ke. Laso selamledet apotsi non nangli pulo, lake jakong apebop alam thanri. Lake longle phelang halatum aphan jongsi ST pidetlo pulote longle phelang nangcherai-etpo pu. Lasi non abangke ST pipedet tame nangcherailaplo non abangke. Nangcherailap ajoksi council along tame hala Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey, lahai atum ke Bihar pen kevang amonit lo, kopi apotsi council along Kopi apotsi council along akethe nangpaman longpoplo. Halatum kedokok ajoine si, halatum Bihar pen kevang atum, Bangladesh pen kevang atum, halatum Bengali, Bihari samar atum, halatum kopi apotsi longle apatta nang alongdun loklo. Council pen kopi apotsi longle apatta keron ahut nang alongdun loklo. Kopi apotsi longle phelang nangkelongdun loklo. Kedamtang tame Bengali samar atum, Bihari samar atum, alangtum batai 21, alangtum amahang kethek katalon ahut kopi apotsi CM Tuliram Ronghang aphan kipulo. Alangphan parlukrak ta un lapen pasuntuk ta un pu alangtum kaningje haidet ke. Lapen halatum longle ahok nangchelongdunvek nangji pu dim klong nangkehangdun longpoplo. Lake council aron kaselamle apotlo. Pini Article 244A kopi apotsi implement medetlo. Implement athai avelo. Article 244A hitame kopi apotsi keplengpledet ma mate labangso aputhak kehanghedet ma. Labangso Article 244A kepahangdunji aphansi pini MP sitame chetoidunlo. Pini MLA ta chetoidunlo. Ante kopilo MP, MLA atum kopi apotsi pini anta MP phoron hini dam-etlo. Pule pudet choklo, non juji dokdoklo. MP phoron isi dam-etlo. Setame labangso Article 244A aputhak kopi apotsi pini anta ingdeng isi bak ta kepleng avedetlo. Pini MLA atum halahai alam kachesongdunji kali, arloso alam kisi ladak Bidya Sing Engleng, ladak arloso alam ki pensi pini ladak Karbi Anglong along pathurong, lam ningjerong. Kopi akam lo ante. Laso aputhaksi nangli nangkejong abangke lake neliphan thantap rari pu ajat abangke nangli abangsi nangtoktap rari doi. Nelitum lahai a-sentiment kedo pen ajok, pini keplengple a-sentiment do pu ajoksi nelitum me kaiketa mekjang thekthe, lapen nojang thekthe, cho thekthe, kaita ede angchun batkoklo labangso aputhak abangke. Lasi nelitum aron kethekthe pu nangli nangpulo. Neliphansi aron kethekthe pu pulo. Ante kopi apotsi nangli ke aron kethek abang kopi apotsi hala council voter list selam nangji, separate voter, hala council pen separate voter list selam nangji pu pi apotsi nangli jongdun haihedetlo. Kopi apotsi nangli hala council aron selamledet pu kopi apotsi nangli jongdun haihedetlo. Kopi nangli ning chepathi haihedet. Lapen hala Article 244A kopi apotsi kechunchedetlo, lapu longte longle avepinlo. Adui ahoi Karbi Anglong development amen pen ajok, ason ason company aphan, amdani aphan longle kipi pen ajok, pini Article 244A kehangji aphan ta ajakong pavedet. Pini Sixth Schedule aputhak jakong ache-en-e pen apot, Sixth Schedule aputhak pini kachinghon kave pen apot, pini Sixth Schedule area along mate Sixth Schedule alongsi pini panchayat nangkebi. Laso aputhak kopi apotsi jongdun haihedetlo ante. Nelitum lahai jongdunlo je lake non town along keparlo an hemso keron, pini Karbi atum endun-et, amethang ahem dolo, amethang chokimvek ahem aphan aning chepangsamsi si hala government pen kipi irum rumni ahemsi aning chepangsam. Hala rak road 200 ta so thomthom vet, bali meme hingnono kipi, hala abangsi ahok ahem, ahok aphan kemesen ahem ketin, setame labangso ahem tame pini chithi chithi. Pini labangso aputhak pen ajoksi pini Hemprek kehang asong atum aphan cheklangdun ahe. Pini nelitum a-Karbi atum chokche pusi neli dak kejonglo. Neli methang pen amatsi pulo lake chokche. Setame nangli abangke neliphan dak abangsi lahai alam thanri pu. Neke thanverji ku. Neke thanverji lapen paklangverji. Pini bang akhei atum ke hadak Hongbidhan along ketokvok alam aputhak ke abangke plengvek nangji pusi bang achesong bonta pini itum Karbi atum abangke nangli son thakthak lahai alam jongsi paklanglo pute nangkeberdun. Lahenlo neli nangphan nangpu ke. Lasi nangli si kethekthe abanglo. Lasi neli ladak Karbi Anglong kadokave la ne channel kelang atum an aphan ta neli labangso achatai along pen kepachini abangke lapu henlo. Ilitum Karbi atum hijan angbong laso akacheber, kacheber, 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 kacheber si Article 244A ta kepleng un-edetlo. Ilitum Karbi atum kachelang un-e, kachelang un-e, kachelang un-e ajoksi hala Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 sitame kepaklemkledetlo. Labangso kachelang un-e pen ajoksi pini Sixth Schedule aputhak tame ilitum kachevar-ilo. Lasi comment nangpi tame. Setame la khei alam aputhak thekthepo alam abangke nangli methang aphan charjudet tha. Lasi pini labangso tai along pen ne labangso Jirsong Teron alangli comment nangpi, Adivasi atum alam abe kedun pu alam si alangli ke kamatha. Lapen lahai aron chinine pen ke dak video bonai thapri pusi neliphan nangpulo. Lasi ne aron jongsi chininedet pulote, aron jongsi thekthedet pute, neli APHLC asong along dodedetji apotlo. Ta aron chini-etlo. Sar J I Kathar nangkethan ateng pen, Sar J I Kathar nangkapinkhat ateng, nangkapachini ateng pensi pini Hemprek kehang asong alongsi pini chomove junmove hem rit ave seta neli ladak asong alongsi dodunlo. Lapen pini council atum keklemkle, lapen council atum kepaplengple, lapen pini kethe keding atum hala Karbi atum akemang kevanpi thekthe, lasi kaita neli kejongdun lapen kachesongdunlo. Lasi non Adivasi atum aphan ST pinangne pu nang ilitum jongdun setame, lake lamsolo. Hala council jongsi aron selamle pulote, non la ST pipedet setame, ST long-et tame bang kelongtang atenglo don atum. Long-etlo. Non longle phelang avepinlo Karbi Anglong. Council ajakong avepinlo non. Tuliram Ronghang aphan anta parlukrak ta un, pasutun ta un pu bang ningje-etlo. Longle phelang angton nanglongdun lap nangji, netum aphan ta bang nangchesong laplo. Non abang ke Adani, Ambani company aphan school amen pen, akaprek kaprek amen pen, a development amen pen, kopine a akaprek kaprek a facility pen longle nangcherai laplo. Setame lahai aputhak nangcherai lap aphi ke ilitum ke Article 244A tame kehangji amat ta itum pleng un-elo. Lasi non abang ke Adivasi atum aphan punon, minority punon, major communities punon, minor communities atum punon ma major communities pu atum punon, lahai atum aphan jonghe le chesongdun tame, ilitum Karbi atum jonghe le itum hilidun setame, pipe pu tame kipitang atenglo. Jakong abang nanglong laplo ke, longle ta bang nangcherai laplo. Job asan on ta bang nangcherai laplo. Pini 30 department along ta bangsi nangcherai laplo. Pini lo than bang atum an tame inglong atok anu a school along an tame bang akhei si akethe nangcherai laplo. Lapen pini ladak 30 department along third grade, fourth grade a sakori an tame bang nangcherai laplo. Pini forest department along an tame bang akhei si akethe nangcherai laplo. Pini officer an ta bangsi nangcherai laplo. Pini council along an tame bangsi nangcheraidun laplo. Pini lasonsi akaprek kaprek ladak agriculture along an tame bang nangcheraidun laplo. Ante ST pi-etlo ke. ST pi-etlo. Pipelang putha. Non abang ke avelo angdeng, bang pulo ke 90% ke complete lo, non 10% avelo pu. Lasi non 10% pute non MLA jongsi kehailo pulote, non BJP a jongsi MLA kehailo pute 10% ke lake kehai arni pen amatsi abang ke complete detpo. Chinilo bo. Lasi neliphansi thekthe te dak video bonai ri pu. Neli bonai pu lake ning pakangpo Karbi atum aphan, Karbi hian ning chepakangpo, lapen kecharju aphan, lapen amek kepaprangji aphanlo. Kosonsi kethurthuplut jira, labangso akemang palongvekji aphansi neli pibom pulo ke. Pi apot ining jangji me pen therak meme ke. Lasi nangli pulo je, laso ajakong jongsi thanbom ba ST jongsi bang aphan pidet pulote, itum thangta avedetpo pu. Non ta pi-etlo ke avelo. Bang pulo ke 90%, mo pen neli pulo mati, 90% ke pleng-etlo, non abang ke 10% avelo. Non la MLA election kanghong cholo. MLA election jongsi BJP aphan jongsi itum Karbi atum jongsi ako Karbi Anglong tame pahai thudet pulote, completely lake labangso keharni amatsi abang ke sahi kurikut cholo. Tik venlok cholo. Complete, 100% complete. Kopilo na ilitum kamatha dam. Article 244A ta avelo. Sixth Schedule ta avelo. Panchayat jongsi nang avelo te Sixth Schedule ke kavelo ke. Kepajutlo. Bang kepajutji aphansi kaprek kaprek pen bang manghumeme a policy pensi nangklemlo ke. Lasi matha dam pame tu. Lasi neli pini labangso achatai along klardak pen Karbi arat atum aphan nening alam kachesar ke lahenlo. Kardom.